Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rekan syedara lôn meutuwah nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tanyoe sehat sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Video ulôn nibak uroe nyoe lôn peruntukkan khusus buat para-para cuak geulanteue tak bui paléng. Untuk para barisan-barisan cuak nyang udeb dalam bumoe Allah nyoe, terkhusus nyang udeb di nanggroe kamoe, Aceh Darussalam. Wahai para cuak, para geulanteue tak brok bin bui paléh, ka deungoe peue nyang lôn peugah nyoe. Seubeuna jih lôn hana pernah teumeunak seulamat nyoe. Tapi kareuna lôn kalon geurakan gata-gata, wahai para cuak, ka meulewati batas, ka meulampaui batas, perlu lôn ambil sikap suara nibak uroe nyoe. Hai cuak, peue nyang gata lét, peue nyang gata peuroleh dari hasil jeuet keu cuak? Ka peucok droe keudroe. Ka peukok droe keudroe kah. Asai na ureuëng geutanyoe, rekan-rekan geutanyoe nyang meusu mengkritik atas hal-hal yang salah yang dilakukan oleh oknum-oknum pejabat yang na di dalam nanggroe, wabil khusus dalam nanggroe Aceh. Kajak laporkan lé kah. Ka laporkan lé kah bak si bin paléh jih. Nyoe jih ka lapor, jih nyoe ka lapor lé kah, dumpeue ka lapor lé kah. Ka lieh leubo awaknyan, ka lieh tapak aki awaknyan. Peue nyang gata peuroleh? Peue ka kaya dari hasil jeuet keu cuak? Meunyoe gata jeuet keu cuak hana masalah. Hana masalah. Tapi bék jeuet keu cuak ateueh bansa droe. Bék jeuet keu cuak ateueh rakyat droe. Bék jeuet keu cuak ateueh syedara droe sesama geutanyoe bansa Aceh. Silahkan jeuet keu cuak di nanggroe gob. Silahkan jeuet keu cuak ateueh bansa gob, hana masalah. Kamoe hana peduli. Tapi bék jeuet keu cuak keupada bansa droe. Bék syedara droe nyang peugét kritikan segala macam kajak laporkan nyoe jih bak si bin paléh. Bék syedara geutanyoe nyang peugét meusu suara karena mengkritik karena kebijakan nyang hana pa, dikah ka gatai punggong. Nyan ban. Ka keundo boh dikah. Ha? Ka méh moh dikah. Kajak laporkan peue nyang dilakukan oleh syedara-syedara geutanyoe, baik dalam akun-akun ataupun dalam kenyataan sehari-hari, dalam peugah haba mungkin segala macam, kajak laporkan lé kah. Hai para cuak, nyoe lôn sampaikan bak gata. Cuak nyan umu hana panyang. Jadi bék gata pike keudroe ilée. Gata pike ilée keuluwarga, he hai aneuëk, ureuëng chik, keuluwarga segala macam kajak pike. Peue seulamat peue hana gara-gara ulah gata jeuet keu cuak. Bék sampai ulah gata, le syedara-syedara gata jeuet keu masalah, jeuet keu musibah karena perbuatan gata nyang jeuet keu cuak. Nyang jeuet tukang lieh leubo gob, tukang lieh tapak seupatu si ben sabe. Kaya pitan gata. Hai, para cuak. Tiga teuk kupeugah bak gata. Meunyoe jeuet keu cuak, bék bak dalam nanggroe kamoe. Bék ateueh bansa kamoe, silahkan keu bansa nyang laén, hana masalah, kamoe hana meurusan. Tapi meunyoe gata jeuet keu cuak ateueh bansa droe, maka siap-siap gata. Karena hadiah nyang paleng gét untuk para cuak nyan na padub boh. Nyang phon, takue dikoh. Nyang keudua, kamoe tak-tak. Nyang keulhée, boh aneuëk kamoe sak lam babah. Nyang keupeuet, timah panah, timah teuueng. Lam rungkuang nyang paih kamoe peuduek, lam utak nyang paih kamoe simpan. Nyan ban. Ha? Bék sampai parang teuk meuhambo bak ulée, bék sampai beudé teuk meuhambo bak takue. Nyan ban. Nyan nyang paleng paih nyan untuk para-para cuak. Jadi mulai jinoe gata-gata, wahai para cuak, neupike lé siat. Bék galak that jeuet keu cuak ateueh bansa droe. Bék galak that gata méh moh hana meuteuntée, meukaya pitan, tapi jeuet keu cuak. Sok-sokan gata, embong-embong, seb bingkeng gata. Udeb siat-siat sagai lam bumoe Allah nyoe. Hana panyang umu, dak na pih meunyoe hana masalah, paleng 60 leubeh bacut ka maté. Tapi meunyoe ka peugét masalah, jeuet keu cuak nyan paleng bahaya. Haleue darah cuak kadang-kadang meunyoe takoh keng mangkeue, tatik, tajok umpeuen buaya keudeh, nyan paih. Nyan hukuman untuk para cuak. Nyoe spesial lôn peruntukkan untuk para cuak. Nyoe ka gét that gawat lôn kalon jinoe dalam bansa kamoe di Aceh nyoe cukup jai ka cuak merajalela. Ingat, meunyoe gata jeuet keu cuak, kamoe akan peugét saboh perlawanan. Kamoe pih kamoe akan bentuk saboh pasukan atau saboh gerakan untuk kamoe peuhabéh bandum nyan nyang dipeugah cuak nyan. Insya Allah. Insya Allah, karena cuak nyan adalah bagian pengkhianat. Lagée dipeugah lagée Imam Syafi'i. Meunyoe na 10 sagai aneuëk panah, saboh ka tiek bak musoh, nyang sikureueng aneuëk panah nyan ka peuduek langsong bak tuboh para munafik atau para-para cuak dalam lingkungan kalian. Nyan nyang pas. Kapreh mantong buet nyan.